molo ditoruho unak patukihu gabidang dibotoho manatap tugijang gudang pasu-pasu ni bata. Sebab orang yang miskin pun kalau Tuhan berkenan apa yang dikerjakannya bisa berhasil. Jalabui bana mamora di sadatiki. Alai namora ipi molo gijang rohana ingot boy do patuduhon ni bata. Molo so di batabe dihapusi. Gabi artana dihapusi. Amunak kadamang do dainang ikon uduk do hita lumowi ma di situasi di kondisi nuaeng na masa di tonga-tonga ni ngulutta. Di masa pandemion totu buru tabereng akan na masa. Aidang merpilih HP nagabi marubur tu si haruburani tu hamatiani. Posodo pe ibana, namora do ibana, napistar do ibana. Mulodung roh HP soroniari dangadong nabui mangelak. Siapapun orangnya sekalipun masih banyak tugas dan tanggung jawabnya sebagai manusia. Ai posori piau Tuhan, ai dokter duau, spesialis duau, laku duau, jala gudang doma dokunau na burju, alai buasa nuai ditikina perpurion, aka gugus depan na tabatu jului gudang nagabi modding. Doho nomu manau burju ru pangalahop siani narumenggat doho dia rupa niribatat. Saya rasa tidak, belum tentu. Tetapi semuanya itu menunjukkan bahwa kita ini adalah kecil di hadapan Tuhan. Iro bainari dok marite turpukta sedarion sia-sia desude mariswang. Hapistaran hamoraon dohot natapeop dia sianganon. Mulu gabi ita patujolo dohot tapangasahon. Tidak ada yang lebih kita andalkan selain daripada kita mengandalkan Tuhan yang Maha Kuasa. Martangiang mahita jot-jot di bagasan ngulutta, anggiat di padao de bata siat tonga-tongata situasi dohot panahit na masa na jorbu noengon. Mulu berita di hari marsugo nina kembali mamuse PSBB di DKI Jakarta karena sudah mengarah kepada zona hitam. Aidang nagabi lam moru habe akka nagabi kurban. Justru lam tabba gudang. Merdomu mai tuke sederata natung macai toru. Laho mengeraduti hai pason termasuk marupani protokol kesehatan dan yang jurhun ni pamaretata. Gudang dohita naso perduli. Moloso peduli hitanya di hosata pinoma unang gabi manusia hita mangago hosani halak. Ingok mai. Banyak orang waro belum mati awinna. Kalau hanya dia aja yang mati tidak apa-apa. Tetapi ini kan mengarah kepada kebanyakan orang umum. Bohado hita asa sudah hita. Boy semakin memperkecil peredaran dohot asa unang berjangkit bemuse gudang aka kurban ni COVID-10 siyo. Alani dang boy adong naboy tapangasahon nunga dibahin dokter sian nasa guguna nunga dibahin akka para medis nunga dibahin akka ahli ilmu pengetahuan mencoba menemukan apa yang menjadi obat dang adong kope nasa tutikyon ada boy naboy tapangasahon dang adong sudukun ni asini rohani debata alanido dipaingot tita marhiti parjami taon mulu mangulu pihita nuaing ingok ma disadatiki tinggal honot tado sudion. Molo uli penuang rupam tung masai jegeso dipuji-puji halak kasep ganteng ingok ma gobarammu na perpurian non tengkorak go. Molo bagak pe bagasmu jago kendaramu nuaing ingok ma inganammu na perpuri holan rumah-rumah itu poti mati nagelengi jalarang adong nabuy tarbuak kita au sugari do adong truk boy ta sewa no mabuan barang-barang ta itu surgo asasonang rohatna ba muki boy do alai daong dakta boto songo dia dalat tu si sogot au sugari do dohonot ta songo di zaman na perpurion molo lao pehita tu seringana sohya hita lao tu si alai marhite maps boy do jupak kita alai tu si sogo dang bui sahat akka naso porsea tu debata.
Nasu mangulahon hatana. Molo pura-pura kenal pihita tarok sonari hutadda do debata alai sukunon naro sedia do hona ditadahuau. Ketika engkau mampu mempertanggungjawabkan ucapanmu, dirimu di hadapan Tuhan Sang Hakim Agung itu, maka kamu bisa mempertanggungjawabkan apa yang kamu perbuat. Aka ulaumu aido baina molo ditiki mananom namoding didok ai mangihut tunasida do nasa naniulana. Di dunia ini adalah ujian bagi kita. Persikolan buhado hita asabu hita marperbue molo didok roham ai wasa do honon ni perjamitaon dang adong lapatan ni sude dang namadok nasomar lapatan. Kita tahu bahwa Raja Salomo itu sudah memiliki yang 3H bagi orang Batak. Hamoraon nunga di Raja Salomo, nunga di jahita nak niturpuhi. Sude do adong di ibana. Hasangapon baibana seda raja, jaladak kola raja. Ibana raja na pinatujulu ni, raja na adong ditiki. Hasangapon dihagabion ibana pi gabi, torop pinopar. Alanido nunga sikop di ibana. Alaido ibana ma di pangujung ini turpuhon sia-sia do sudi. Dang marlapatak kape. Molo ridok nak nede na perpuri mangyahi alogo sabing do audisi. Ahado lapatan na mangyahi alogo. Menjaring angin. Molo hita mangyahi alogo manang menjaring angin itu adalah pekerjaan yang sia-sia. Sia-sia doi molo gabi pamusatan ni hadirota di Portibion. Alanido dihita saluhutna akar ruas ni huria na hinaholongan. Unang malupa hita turebata. Molo nunga jupa kita akas liat sniroha hamoraon hagabion pasu-pasu di bagasang ulutta. Memang dangarok kitaon namadok marnasae di tonga-tonga ni ngulutta taringot tusi. Ditiki marsipeda hita saya tahirim do nanggo palabu hita marmotor. Ditiki marmotor hita tahirim do bah mohok bo hapi arion tumaburu marmobil bisa datiki bu hita manuhor mobil. Alai ngasai be ola ni marmobil tahu. Hola narong mobil lah aidak saya habis ada. Papojot tudo ngagudang dak danak. Kuna do kape 2 tolu dot akanasi. Saya do holani daw. Ai dak tebo gelek kiet do jabun hape lai batu dongan. Pertanyaan bagak jabuna. Boy denggak kudul hape jabuni ba hola piga halak go ngapojot. Inna. Tong urang belga jabui dipanenggan. Ngasain oni daw. Ngadok sudi rumah, mobil dan sebagainya sekarang banyak orang ai daw. Lah sadok pi mobil liba hape macet do di dalam. Dumenggat do mularok kapejet pribadi inna. Itulah kebutuhan manusia tidak akan pernah cukup. Molo didok padohar rupani tarsongon na manginum air ngilau do hita taringot tu aka sinamo narong di Portibion. Semakin kita menginum manang meminum air laut maka kita akan merasakan kehausan. Lam gudak tainum lam mauas sita tarsongonido ngulutau. Alanido molutung di luar debata pasu-pasui di hita hamak kamang dot tamak kainang tahamulate homai diarupan ni debata. Jalan mangihut di bagasa turbukot takas do adong naneng dohononna marhite nama sao di tonga-tonga ningulutta. Unang maalani masa pandemi COVID-19 gabe dau hita holak kita siat debata. Alai justru situasi do kondisi mabaik kita lam conok kita tuarupan di debata. Aidang adong natapangasahon sodukon ni asini rohana. Adang adong natapangasahon sodukon ni guguna. Molo sonak piruham di pertikianon disadatiki ingot. Unak paguguhuek kelmo. Disadatiki boiroho tumatangis. Sebab tidak ada pesta yang tidak pernah usai. Tidak ada kesenangan yang tidak akan pernah berhenti. Lasongonido tong, dangarong udan naso raso. Tidak ada badai yang tidak akan pernah berhenti. Suatu saat hujan pun akan berhenti
dan pelangi akan tampak bagi setiap orang percaya. Alanido molotung ro akka nasota halomoho ditongani nguluta tunguna kita lam manuda madausia debata. Tabai mana masa pandemi COVID-19 semakin mendekatkan diri kita kepada Tuhan. Tapi yang kosong nadiaka berita di televisi do di internet narong di luar negeri. Ketika pandemi itu terjadi mereka bersujud di tengah jalan. Nasohiahian nasida marminggu lam jonok nasida tu debata. Ima taulahon jala ima toktong tapatupa di bagasan nguluta. Na baduahon marujung dohita di sadatiki. Dangok kita na mangulu saliling-ililinga. Hidup ini singkat. Jangan pergunakan hidup kita yang singkat ini untuk perbuatan yang tidak baik. Molo tung taulahu penarengani unang gijang roham. Alai ingok ma debataro ma balosoni tu hita. Ditiki obar tu halehetan na pinasaha ni debata. Berbuat baiklah seolah-olah besok kita mati. Belajarlah seolah-olah kita akan hidup untuk selama-lamanya. Songo naidokon ni si Mahatma Gandhi. Alanido toktong mahita mangulahon nadengani pica dileo debata tikki hita. Songo naidokon ni perjami taon. Ai satu kenai lau salpudo. Tarsongo duhuti tutu sonari hita segar, sonari hita dengkan alai di hosniarian non malos do ditikina. Jalana perpuri haposi ma silehon artai. Alai unang mahaposi arta naburuki. Arta nasura buruk ima tuhata natoktong mangalihod di hita gugu. Molo didok akka jolma pirupani tonga-tonga ni paradaton nunga uleo kami hepeng nasura buruk inna di parhepengom mai. Alai yang go di haporsiaon arta nasura buruk ima hata netu hata. Ima haporsiota. Jala toktong mai mabahek kita margugu, mabahek kita toktong marpakirimon natakas di rupan di debata asabui taulahon akanauli nadenggan di tonga-tonga ni ngulutta. Aidanga dong dihita hutan ahot. Sebab tidak ada di dunia ini kita mempunyai tempat tinggal yang tetap. Alai diluli rohatta do narusugut. Tusima tatuju jala tusima hita mardalan. Songon naidokon ni edeta nomor 255 ayat sede. Holan sede do na rikot. Ahame Jesus lehoni diao. Nang arta nang sangap sudeha morao dang tuk mangalehon diao hasonangan. Molo nek sonang roham jupakoma bohim rap doho tuham. Molo nek sonang roham pajupang maho doho debata. Ai di bagasa sodang ni hati uran nai jupakko akasilas ni roham. Molo naing matuer naing pamatangmu. Jupakko di sitaropomu, di obukmu uban. Unang murhing roham. Jala unang leai debata. Ai dia do say gudakian ubanonin na habenga matue ibana hamolate homma. Ai gudak kalak daksanga ubanon nunga borhat. Jadi molo tung matue pehita gale pamatakta di sadatiki ingok ma babua natinopan ni debata do hita. Alai unang matong so jupang ko pitikina matua nunga gale ibana. Nunga mate pakilalanna. Sebab banyak orang yang masih muda juga tidak punya pengharapan untuk hidup. Dangarong guguna. Ala yang gua kena porsia tu debata tutu saya ulah hononda do akka silas ni roha. Jupang di bana ka gugu, jupang ka pasu-pasu di rupa ni debata. Tong bargugu mahita hamuna amanami doho inanami. Saya jupang mak ka silas ni roha di tunga-tunga ni nguluta. Taluluima nama baik kita marlas ni roha alai ingot. Unang gabi mago roham doh aporsiamo alani arta doh nadia sianganon alai lam porsia maho lam jonok maho tu di bata asalam tabbadiho akaragam ni pasu-pasui di tonga ni ngulu. Amin martangyang mahida. Ale Tuhan moliati marohanami diho di minggu sadarion di paingoto hami Tuhan di bagasan parngulun nami ganuk marsada-sada. Mari suang do tutu saluhuna nahupeo pami di hasianganon nama bahesonang rohanami molo gabido Tuhan pamusatan ni parsobaon nami pamujion nami
Ai hubo Tuhami Tuhan, ai dangarok kuba kami rotu hasianganon, jala dangarong terbuat kami agi aha laho ruar. Sudene Tuhan laho salpu tinggal honon nami do, jala dangarong siat tonga-tonga nami o Tuhan, nabui sogon mangeak, kartanai sogot bongot tu harajaumi. Holan artana seseridu Tuhan napatut siubanon nami, napatut Tuhan homolon nami unang mago, ima Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hot mahami Tuhan rudi salingilinga makapur seibana, aidang arok Tuhan nabui huaposihami, sudukun ni gogo dohot wasom di bagasan ngulu nami. Setoktong mapergugui hami Tuhan, di namasa naing di situasi kondisi pandemi COVID-19, asa toktong boy hami Tuhan margugu, malua hami Tuhan, jala unang arok siya tonga-tonga namion, nagabi hona sahiti Tuhan, alani asirot holong iroham. Hutangnya ko kami Tuhan, sayang giat ma Tuhan, gugum dot wasom, pasohon bala na masaon na yang di tonga-tonga ni bang tsunami do di Portibion. Asang giat Tuhan boy ditikina, saya Tuhan, dang mabaik kami mabiar tahutan, mangulak kesulun nami lumubima, memuji pasangapo kuarmu. Pasu-pasu ma Tuhan saluhut na ruas ni huriamon, manang di dia pinasida maringanan, mangulak kasulonna, toktong mata bayak kasilas ni roha. Molojuk pape di tonga-tonganan sida silas ni roha, mangulu na sida Tuhan jupang hamoraon, ngulu na maduma, unang luas na sida Tuhan madabu tugijang ni roha, gabi lupa na sida Tuhan, laho makamulate hone. Alay lampas herek ma Tuhan roha na sida, babu siya ko Tuhan di jalur na sida na buido, lobi siya na pinok na sida nuaing, tabamu muse ala ni pasu-pasum. Hutangnya ko kami do Tuhan akaruas ni huriam, akana pugus, na sumardia-dia, na suadoksi pangasahonon na di Portibion, pos dorohanami Tuhan, tangamu nagok pasu-pasui, unang matuk yuhuna sida, mamerek tutoro, alay manatap na sida Tuhan tuasin roham, say paluwe honomu Tuhan ditikina, arta pasu-pasu di tongan keluarga nasida, bui nasida margugu mangula silona tar pasu-pasu, gabi bui nasida Tuhan marmudu-mudu kayanakon nasida tuari tiki naneng rom. Atong hupuji hupasangapai maguarmo Tuhan, sahat di homa daging naktor dinami, sahat di homa nang akayanakon nami saluhuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, martangiak kami tuho. Amin. Tapasaha ma piliata maredehita. Nada au guru di au be Jesus dona puna las roha kudung bege Jesus si bangodua dahang be au guru dia Jesus na umokoma na buna tung saleleng ma na
Satangyak kon ma pelian nok tababungon martangyang mahita. Ale de bata ahmanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehom tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiak kami pilianon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehami tondiro di pamadaku hosadohot gogoki rodi saluhut artaku ubasan itu nasausadoku do. Ale amanami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaumu say sau malomon roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan palu amahamisian pangago. Ai hono na puna harajan dohon agogon rodi asangapon saleleng di leleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim.